Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа! Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ашәҟәыҩҩы ду ихьӡ анаунагӡатәразы аурыс драматә театр Фазиль Искандер ихьӡ ахҵоуп. Аԥсны Мрагыларатәи аҳәаа агәашә хада иаркуп Егры иахьаҵанакуа агәаҭара аушьҭырҭатә ҭыԥқәа акада зегьы. Иҳаҩсыз ашықәсазтәи алҵшәақәа, 2016 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет анагӡашьа иалацәажәеит аминистрцәа реилазаараҿы. Иахьа, март 6, ашәҟәыҩҩы, аклассик ду Фазиль Искандер даниз амшоуп. Иара иԥсы ҭаны ирҿиамҭақәа зызку ижәлар дрылагылазҭгьы 88 шықәса ихыҵуазаарын. Ашәҟәыҩҩы ихьӡ анаунагӡатәразы Аԥсны акультуреи аҭоурых-культура ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа лыдҵа ҟаҵарала аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр Фазиль Абдул-иԥа Искандер ихьӡ ахҵоуп. Иахьа иара абри акультуратә хәышҭаараҿы имҩаԥысит аклассик игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Уи иалахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Фазиль Искандер ибзиан дыздыруаз иҩызцәа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахәылԥаз аазыртыз Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә музеи аиҳабы Светлана Қәырсаиаԥҳа иазгәалҭеит, ари ахәылԥаз лахҿыхрала, игәаларшәарала имҩаԥысыр шакәу. Иахьа Фазиль ҳааигәа дыҟамзаргьы, имԥсӡо иҩымҭақәа еснагь ҳара иҳацуп, лҳәеит уи. Еиԥыларак ашьҭахь, нас, журналистк иаҳасабала сара сиҳәеит аԥсышәала аинтервиу сышәҭар, Фазиль Абдул-иԥа сҳәан. Даасыхәаԥшын, дааччан, иҳәеит, бара бзиара збаша, иабабҭаху абри сара саԥсшәа ижьак цахьуа, иҳәеит. Уи алагьы исирдырит, дхәыҷы аахыс зхатәы бызшәала ицәажәоз, зхатәы бызшәа згәы иҭаз ауаҩы, уи иаԥсшәа дунеихаангьы ишымжьакцыз. Фазиль Искандер ихьӡ адунеи аҿы еицырдыруа аԥсуеи аурыси ркультурақәа цҳаны ирыбжьоу акакәны даанхоит. Иара иԥҵамҭақәа зегьы шьаҭас ирымоуп аԥсуа хаҿсахьа. Иара убри алагьы адунеи зегьы иахыҵәеит аԥсуа иԥсҭазаашьа, иламыс, идунеихәаԥшра. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Фазиль Абдул-иԥа аԥсуа доуҳатә культура арҿиараҿы илагала. Иара иҩымҭақәа дызлацәажәо, иара рхаҿсахьа, иара ифырхацәа рызегьы иахьагьы рыԥсы ҭоушәа, иҳавагылоушәа, ара иҟоушәа убартә еиԥш иҟоуп. Ишәзеиӷьасшьоит иахьа абра абри аҩыза аус мҩаԥызго ақәҿиара бзиақәа, ҳазлацәажәаша рацәоуп, иааирԥшыз иара илитература аҟны аҟазшьақәа, ҳажәлар рҿы аҿиара аиоутә еиԥш, аизҳара ҟалартә еиԥш, зегь рыла аманшәалара ҳамазарц. Фазиль Искандер ихьӡ аурыс драматә театр ахаҵара ахшыҩҵак акрааҵуан иҟеижьҭеи, аха иахьа уи иахьалашахаз гәдуроуп ҳәа азгәалҭеит акультура министр Ельвира Арсалиа. Ҳара акультура аминистр аколлегиагьы, нас ашәҟәыҩҩцәагьы, иара Фазиль Искандер изку, иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа, игәалашәаратә комиссиа, убырҭгьы ҳнарацәажәа-аарацәажәон, ари аидеиа даара иргәаԥхеит, ҳгәы иаанагеит иара имшира, март 6 рзы абри аҩыза ажәабжь рылаҳҳәарц. Иҳәатәуп, Москва ишыҟоу Фазиль Искандер ихьӡ зху абиблиотека, иҟоуп аҳәынҭқарратә премиа Искандер ихьӡ зху афонд ыҟоуп. Сгәы иаанагоит, ара, Аԥсны, иара дахьиз, дахьааӡаз атеатр ихьӡ ахызар, иара ари атеатр азгьы импульс бзиоуп. Ахәылԥаз аҿы иқәгылоз иргәаладыршәон Фазиль Абдул-иԥа ихаҿра, иԥсшәа ҳәашьа, иуаҩра. Вахтангов ихьӡ зху атеатр аҿы ииубилеи аназгәарҭоз, интервиук аҵыхәтәаны ианааилга ахәылԥаз снаидгылан, ԥсышәалагьы урысшәалагьы исҭахуп аинтервиу суҭар сҳәеит. Аԥсны дмааижьҭеи акыр ҵуан. Иаргьы усҟангьы иҳәеит, мшәан, абри сара саԥсшәа жьакцар зҭахыда ушьҭа уа, иҳәеит. Уи аԥсшәа жьакца ҳәа иуҳәо ауп иаԥсышәаҵәҟьоу, сҳәан. Исиҭеит аинтервиу, аҵыхәтәаны ирзеиӷьушьои ҳажәлар сҳәеит, егьит аибашьра ашьҭахь акәын. Ус иҳәеит, шәцәаӷәалароуп, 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 иҳәеит. Фазиль Искандер ирҿиамҭақәа ирыԥхьахьоу еиуеиԥшымкәа ирыдыркылоит. Иҟоуп иззааигәоу, иҟоуп изцәыхароугьы. Уи иаҵоуп афилософиатә ҵаулара. Сара сзыҳәан иразҟы дуҵәҟьоуп Фазиль иҩымҭақәа ирылхны Махаз ахәмарра. Уи иара абри Фазиль ипроза иалхны аҟаҵара цәгьаҵәҟьоуп. Аха абри раԥхьа Москва ианиба ҳаныхәмар, убри иара абас шаҟа дгәырӷьоз удыруа. Это самое лучшее, которое я видел на сцене и на экране. Спасибо, иҭабуп, иҭабуп ҳәа. Ҩынтәы-хынтә Москва дахәаҳарԥшит. Уи аспектакль адагьы иара иҩымҭақәа зегь реиҳа иара иҟаиҵаз са сзыҳәан. Аԥсуаа иҳамоу абзиарақәа ҳара иаҳамбоз зегьы, ҳара иаҳамбо, ҳара иҳазгәамҭо зегьы цәырганы ауаа идирбаҵәҟьеит иҳаҵашьыцыртә. Уи еиҳау, уи еиҳау егьаҟаӡам. Аурыс драматә театр актиорцәа гәахәара дула ирыдыркылеит атеатр Искандер ихьӡ ахҵара. Аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп уи иҩымҭақәа ирылхны аԥсуа хәаԥшцәа ақәыргыламҭақәа рызнагара. Уамак ала сеигәырӷьоит абри аҩыза ахҭыс саргьы сахьалахәу, ҳара ҳтеатр абас ихьӡ ахьахырҵо, ҳаԥхьаҟа, ҳәарада, иара иажәабжьқәагьы иаҳа абжьы ҳарго, иаҳа акыс иара урыс бызшәала иҩуп, аҟынтә ҳара иаҳа ҳзымариахоит, иаҳа ихьӡ иаҳа аӡыргара, иара иажәа ҟәыӷақәа ауаа рҟынӡа рнагара иҳалшап ҳәагьы ҳгәы иаанагоит. Ахәылԥазаҿы ирацәан агәаларшәарақәа, иҵаулан уи иаҵаз аԥхарра. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2016 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьа иалацәажәаны ишьақәдырӷәӷәеит иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала имҩаԥысыз аиҳабыра реилазаара аилатәараҟны. Анаҩс уи нашьҭхоит Жәлар Реизара ашҟа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Есышықәсатәи ареспубликатә биуџьет акыр ирхьыԥшуп аекономикатә ҟаҵарбақәеи Урыстәылантәи Аԥсны иаиуа аинвестициатә программа анагӡашьеи. Аиҳабыра реилазаара аартуа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, 2016 шықәса рзы абиуџьет анагӡаразы иҟаҵаз шмаҷым, аха ҳаԥхьаҟа уи аизырҳаразы ахархәара рзутәуп иҟоу егьырҭ алшарақәагьы. Иахьатәи ҳаилатәара зызку 2016-тәи ашықәс алҵшәақәа рыхцәажәара. Сгәы иаанагоит, иҟаҵоу маҷӡам, аха иҟаҳҵаша иҵегьы еиҳауп. Убри азыҳәан уаҩҵас ишахәҭоу ала ҳалацәажәартә еиԥш иҳамоу аҭагылазаашьа, имҩаԥгатәу азҵаарақәа ҳаԥхьаҟа иаартны ҳрылацәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит иахьа. 2016 шықәса рзы аҩныҵҟатәи аекономикатә лшарақәа рхархәарала иаарԥшыз аихьӡарақәа маҷмызт, иҳәеит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Иара хәҭаа-хәҭаала дырзааҭгылеит абиуџьет ахашәала зҭо ахырхарҭақәа русура аиҿкаашьа атәы. Иҳаҩсыз ашықәсазы ареспубликатә биуџьет анагӡара шалыршахаз атәы инарҭбаан далацәажәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков. Иара дырзааҭгылеит аҵарадырра, акультура, агәабзиарахьчара, амчратә усбарҭақәа уҳәа русзуҩцәа руалафахәы ашәара шеиҿкааз, иҳәеит Урыстәылатәи аинвестициатә программа анагӡара шымҩаԥысуаз. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба ҷыдала далацәажәеит аинвестициатә программа хырхарҭала ареспублика аҟны еиҿкааз аусқәа ртәы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба 2016 шықәса рзтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьа дазааҭгыло иҳәеит иалыршо аҟаҵарбақәа шмаҷым, аха ҳаԥхьаҟа иҟоу алшарақәа ахархәара шырзутәу. Выступавшие отметили, что исполнение бюджета основывалось на принципах сбалансированности и эффективности использования бюджетных средств. Очевидно для всех тенденция последних двух лет — это то, что идёт рост собственной доходной части бюджета. И эта динамика должна наращиваться. 2016 шықәса рзтәи ареспубликатә биуџьет ианахцәажәо анаҩс, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа уи рыдыркылеит еицҿакны. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы убасгьы ирылацәажәеит афондқәа рбиуџьетқәа рынагӡашьеи егьырҭ азҵаарақәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара аҟнынтә иниҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаха «Амш еикәшара» иацу аҟны. Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара аус зуаз агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥқәа даҽа ҩба русура аанкылан март 5 рзы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа хаҭала арҭ аҭыԥқәа дырҭааны игәеиҭеит. Анаҩс аусутә ныҟәара аихшьаала ҟаҵо аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иҳәеит шьҭарнахыс Аԥсни Қырҭтәылеи еимаздо Егры ацҳа ду аҿы иҟоу аҳәынҭқарратә ҳәаа заҵәык шакәу. Аԥсны мрагыларатәи аҳәаа аҿынтә Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭа ҷыда. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа имҩаԥыргоз агәаҭарақәа хацыркын Гал араион Набакиатәи аушьҭырҭа ҭыԥ ала. Набакиа ақыҭан имаҷымкәа ауааԥсыра нхоит, аха ари аҭыԥ аҿы Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа иахысуа дара рымацара ракәӡам, аҳәаахьчаҩцәа ирымоу ахыԥхьаӡарақәа рыла амш аҩныҵҟа аҳәаа ихырҵәон, зықьҩык инарзынаԥшуа, уахь иалоуп Аԥсныҟа иаауаз реиԥш, Қырҭтәылаҟа ицозгьы. Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы инапынҵа иҳаиҭаз ала, иахьа инаркны иаркуп ҩ-постк уаанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра ирӡбаз ала иаартыз. Иахьа иаркуп, иахьа нахыс сақәгәыӷуеит, акыр шықәса ари еиԥш иҟоу апостқәа ааҳартӡом. Иаанхеит Ингәыр ацҳа иҟоу апост. Акы заҵәык, агьырахь ихаблак иаркызаауеит. Изакәу уиоуп, Қырҭтәыла закәу жәбоит, ԥхамшьакәа ҳашьҭахь игылоуп, дара ишырҭаху еиԥш ицо-иаауо ҟалашьа амаӡам. Абри агәра згоит, Аԥсны аҳәынҭқарра иазеиӷьхоит. Ара иҽеимкәа ахҭысқәа рацәаҩны иҟалеит, ижәдыруа еиԥш, ауаҩшьрақәагьы ҟалеит, аконтрабанда ыҟан, агырцәа ишырҭахыз, ианырҭахыз, ианхыҵны, аҳәынҭқарра ҳарҭ иахьа аӷас иҳамоу аҟны ицо-иаауа ибжьан. Уи еиԥш, уи зегьы аанкылт, ижәбоит, ара игылаз амчқәа зықәырго, абыржәы абра антәи ҳанцалакгьы, амни аандагьы дыркуеит, арантәи уаҳа аӡәгьы ныҟәара азин имаӡам, ҟалашьагьы амаӡам, аӡәгьы дныҟәаӡом ара. Араҟа агәаҭарҭатә аушьҭырҭатә ҭыԥ шадыркуаз ажәабжь ауааԥсыра ирылаҵәахьан, ԥыҭҩыкгьы Қырҭтәыла аганахьала игылан иԥшын, иубаратәы иҟан апункт аркра дара гәынамӡара ӷәӷәа шрызцәырнагаз. Убри аан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иҳәеит, уажәшьҭарнахыс аус зуа ацҳаҿы иҟоу агәаҭарҭатә аушьҭырҭатә ҭыԥ заҵәык шакәу. Еизаз иреилиркааит ишашьцылахьаз еиԥш, ианырҭаху, ишырҭаху аҳәаа рахысра азҵаара арҭ агәаҭарҭақәа рыла уаҳа ишамуа, урҭ уажәшьҭарнахыс аус руӡом. Никаких изменений нету по переходу между Абхазией и Грузией. Исторический переход между Абхазией и Грузией был по реке Ингур. И вот там будет. Мы не напрасно, абхазская власть около 150 миллионов потратила, чтобы эту дорогу сделать, чтобы людям было удобно. Хотя закрыть это давно вынашивалось, но для того мы тянули по одной простой причине: надо было дорогу построить, автобусы чтоб ходили. 15-20 минут до Ингурского моста спокойно доезжают. Ақырҭқәа ирыцыԥшны игылан Европатәи ахеидкыла аҟынтәи анаԥшцәагьы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр дара рыҟазаара ахықәкы дазҵааит. Убри аан дара ирҳәеит аиҿцәажәарақәа рхы шрыладмырхәуа ирусу агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аркра шымҩаԥысуа ацклаԥшра мацара шакәу. Анаҩс аминистр имҩа хан Отубаи ақыҭахь. Араҟа рыӡбахә ҳәатәуп амҩақәа рҭагылазаашьа. Уажәы ааигәа ҿыгҳара дула акаҭран ықәҵан 28 километра рҿы. Аусурақәа ирыхҭынҵан 150 миллион мааҭ инареиҳаны. Аусура аанкылоуп Отубаи иҟаз аушьҭырҭаҿгьы. 15 метра иҟоу ари ацҳа еимыххоит мышқәак рыҩныҵҟа. Иахьанахыс аус ауӡом, абнахь Қырҭтәылаҟа ҽаҩык алаханы иҟаз абрахь инхо аурышьҭоуп, акәымзар, егьырахь иаанкылоуп зегьы изышәҳәо еиԥш. Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа анырба, иаразнак еизаз аҭыԥантәи ауааԥсыра ирҳәеит ишақәшаҳаҭым аушьҭырҭатә ҭыԥ аркра, уи дара ауадаҩрақәа шрызцәырнаго. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа еизаз идеилиркааит уаҳа даҽакала ҟалашьа шамам, Аԥсни Қырҭтәылеи реизыҟазаашьақәа рлахьынҵа шыӡбаз 1992 шықәса рзы. Уаҳа ҳәатәы ыҟаӡам ҳәа азгәеиҭеит иара. Анаҩс еицыз Егры ацҳаҿы иҟоу Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа иаҭааит. Аиҳабыра агәҭакыс ирымоуп араҟа аҳәынҭқарратә ҳәаа иахәҭоу аҭагылазаашьақәа зегь раԥҵара. Иазгәаҭатәуп алеишәа еиҳагьы арӷәӷәара, амилициа аҟәша аусура аиҿкаара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр агәрагара ааирԥшит аҳәынҭқарра ахадара ирыдыркылаз ауснагӡатәқәа Аԥсны Егрытәи аҳәаа арӷәӷәара ишацхраауаз. Ари абираҟ иахьа араҟа ишәыршәыруа икнаҳазарц азы зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа ашьа карҭәеит. Ари аҳәаа ҵак ҷыда амоуп ҳара ҳзы, иҳәеит иара. Аԥсны аҳәынҭқарра абра ауп ихалаго. Ихынҵәо Ԥсоуп. Шьоукы рзы Ԥсоу иалагоит, ара инҵәоит, аха аибашьцәа рзыҳәан абра ауп. Абра ауп. Абра ҳааирц азыҳәан аԥсуаа зқьыла ҳаҷкәынцәа ҭаҳархеит. Убри азыҳәан абра зегьы ԥҵатәуп изыхәҭоу еиԥш. Ҳаӷацәагьы идырбатәуп ҳара ҳазҳәынҭқарроу. Ҳҩызцәагьы идырбатәуп ҳа ҳазҳәынҭқарроу. Аурысқәа иахьоуп еилыркаауа ианалага иаҳҭахыз ҳарҭ аԥсуаа. Иацы иҟаҳҵоз рзеилкааӡомызт. Хә-пунктк артны ҳаӷа иахь ажәлар ицо-иаауо, хылԥшра рымаӡамкәа, ари еиԥш иҟоу аҟаҵара зхәыцыз, уи ихәыцыз иара иоуп издыруа. аԥсуаа ирзеилымкааӡеит. Амилициа иара ианакәызаалак иҟан, аха уажәы стационар ҳасабла иҟалоит отделение милиции, аҟәша иахәҭоу, абри зегьы, ари ара аҩныҵҟа уажә шәареи сареи ҳахьгылоу, ара пограничникцәа, аҳәаа зыхьчо урҭ иахылаԥшуеит. Аха нҭыҵ иҟоу зегьы абри ишахәҭоу еиԥш, досу ихы аргылара аҭахуп, досу ихы ихәҭоу амҩа иқәҵатәуп, абри зегьы знапаҵаҟа иҟоу ахылаԥшуа аҩныҵҟатәи ҳа ҳструктуроуп, убри азыҳәан абри зегьы аԥҵахоит, уаҵәыҵәҟьа иаԥҵахоит, уаҵәыҵәҟьагьы аиҳабы даҳҭоит. Аусутә ныҟәара анаҩс, Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы иҟаҵан аихшьаалатә еилацәажәара. Уаҟа иазааҭгылан иаарласны ихацыркхо Гал араион ауааԥсыра Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыла реиқәыршәара азҵаарагьы. Аслан Кобахьиа иҳәеит уи ҷыдалатәи ахылаԥшра шаҭаху Аԥсны анапхгара рганахьала. Уажәы зегьы ҳнапаҵаҟа иҟоуп, абра аӡәгьы, ҳажәлар зегьы ирдыруеит, иахәҭамкәа Қырҭтәылантәи атауарқәа рацәаҩны Аԥсныҟа изаауаз. Убри зегьы иаанкылахоит, иаанаҳамкылартә ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳаӷа иҟынтәи ҳара ишаҳҭаху, ҳхәы изҭашәо зегьы ицаны, шьоукы аԥсуаа изыҟарҵаз еиԥш, уи еиԥш аԥсуаагьы азин раҳҭом, атәым милаҭқәагьы азин раҳҭом. Уи зегьы аанкылахоит, иаанаҳамкыларгьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Аҳәынҭқар аиҳабы уи напынҵас иҳаиҭеит. Аҩбатәи иҟаҵатәу аҩныҵҟатәи апаспортқәа рыҭара. Аԥсуа паспорт, ҳҳәынҭқарра апаспорт зыхәҭоу маҷуп ара иҟоу, аха аӡәы иакәзаргьы изыхәҭоу иҭатәуп. Изыхәҭам егьыс, иахьӡуп вид на жительство ҳәа рҳәоит. Вот. Убри раҳҭоит аԥсуа ҳәынҭқарра апаспорт зыхәҭам. Убригьы мчыбжьык, 10 мш иҳамкәа ҳалагоит, агәра згоит, мызқәак рыла абри зегьы ҳзалаго. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿ аҭагылазаашьа ахылаԥшра аҭаразы амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аусурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥыргоит. Уажәшьҭарнахыс урҭ еиҳагьы ирӷәӷәахоит. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Алхас Воуба, анҵамҭа ҷыда, Аԥсуа телехәаԥшра. Март 4 рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба дыргәаладыршәеит Тҟәарчал ауааԥсыра. Ақалақь агәаны игылоу ибаҟахьы инеит араион аҿынтә жәлар реизара адепутатцәа, аҵарауаа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Владислав Арӡынба иԥсҭазаара ижәлари иԥсадгьыли ирзикит, ҳмилаҭ ашәарҭара ианҭагыла иара драԥхьагылеит. Аӡәыкны ивагылеит аԥсуаа рыҷкәынцәа реиԥш ҳаиашьаратә республикақәа рҿынтәгьы. Владислав аԥсадгьыл ахьчаҩцәа раԥхьагыла игәра ргон, ргәыӷрақәа идырҳәалон. Иара игәымшәара, ифырхаҵара, аиашара иазықәԥаратәы рҳәалоит еиҵагылоу абиԥара. Иахьа аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит алхратә комиссиа аилатәара. Уаҟа ирылацәажәан алхрақәа еиҿкаарыла рымҩаԥгаразы иазгәаҭоу аусқәа. Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатра азы алхрақәа мҩаԥысуеит март 12 рзы. Убри инамаданы Аԥсны еиҿкаауп алхырҭатә ҭыԥқәа. Алхрақәа рыҽны аусура хацырхоит асааҭ 8 рзы, ихыркәшахоит асааҭ 20 рзы. Алхырҭатә ҭыԥқәа рҟны аилагарақәа ҟамларц азы акандидатцәа зегьы ирыҭахоит алхрақәа рымҩаԥысшьа иацклаԥшуа ҩыџьа анаԥшыҩцәа. Дара ируалуп шьыжьнаҵы алхырҭатә ҭыԥ аусура иалагаанӡа абиуллетеньқәа рнапы аҵаҩрра, иҳәеит алхырҭатә комиссиа ахада ахаҭарнак Дмитри Шамба. Аԥсны алхырҭатә ҭыԥқәа зегь шәҟәы быхьшәы рыла еиқәшәоуп, имазеины иҟоуп алхыҩцәа рсиа. Асиаҟны зыхьӡ бжьахаз ҳәа аӡәыр дҟалозар, рыхьӡ ахарҭәаагатә сиа иацҵахоит. Алхратә комиссиа ахада Тамаз Гогиа иҳәеит, алхыҩцәа рбиуллетеньқәа рхарҭәаара аганахьала аҿыцрақәа акгьы шыҟам. Акзаҵәык алхыҩцәа арманшәаларазы абиуллетень иану акандидат изку аинформациа шдыркьаҿыз. Ԥыхьа абиуллетень маҷӡак ирацәаны, значит, урҭ рҭоурых анын, акандидатцәа рҭоурых анын, убри рацәоуп ҳәа ҳаԥхьаӡан, иҳармаҷит рыхьӡ, рыжәла, уаҩҵас алхҩы ибарц азыҳәан, ибзианы инҵаны иҟаҳҵеит ҳтәала, убри ибзиахоит ҳәа, убас иарбаны иҟаҳҵеит. Игәцарактәу ачымазара еиԥш иҟоу амзазы ихырҟьаны алхырҭатә ҭыԥ ахь анеира зҭахны уи азы алшара змам, заа уи азы адырра рзыҟаҵар, акомиссиа алахәылацәа рхала инеиуеит алхыҩ инхарҭа ҭыԥ ахь. Аҩны зыбжьы зҭиуа, излымшо, участок ахь анеира. Урҭ еиҳарак чымазаҩцәа роуп. Убарҭ ишнеиша, еицқәоу, уахь ицо, нас иҩнаҿы инеиуа еицқәоу, значит, акомиссиа алахәцәеи анаблюдательцәеи ишеицқәоу, иҟарҵаша, аиарзаҳал ишгәарҭаша, уа инапы ишаниҵаша, убри ҳалацәажәон. Алхырҭатә ҭыԥқәа русура ахыркәшара аамышьҭахь анаԥшыҩцәа алархәны напы адыркуеит абиуллетеньқәа рыԥхьаӡара. Анаҩс ишаԥу еиԥш, алкаанҵа рышьҭуеит алхырҭатә комиссиа хадахьы. Ҳамидан Гәымԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра ирыцнаҵоит ишиашоу ицо аефирқәа. Уаха аефиртә аамҭа рыҭахоит 20-тәи Афон Ҿыцтәи алхырҭатә ҭыԥ хадеи, 15-тәи Дәрыԥшьтәи алхырҭатә ҭыԥ хадеи рҟынтә акандидатцәа. Уаҵәы март 7 рзы иқәгылоит абыжьбатәи Аҟәатәи алхырҭатә ҭыԥ хадеи, 33-тәи Тҟәарчалтәи алхырҭатә ҭыԥ хадеи рҟынтә акандидатцәа. Амшеикәшара ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 7-8, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 7 градуск ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.